a minderwaardigheidscomplex a man abi. A man e syen fu en verleden. A man wroko ini pina, dan now a man o sori taki mi na fayaman. Ala den ogriman ini den ghetto mu sabi taki a man ben de pinaman, efu yu no dreigi a man, dan a man e tron ogriman. A man o bigin roof, a man o bigin seti drugs. Minderwaardigheidscomplex den man e kari en. Leisi en baka. Minderwaardigheidscomplex is een term uit de psychologie voor het Psychologie. Daarom den rapper e singi taki ai. Fa den kari en, straat ben singi fa den man e roof toch. Kapalani, den man e singi fa den man e roof. Na a sem sani, a psychologie den man wroko tapu. A pikinman e luku a rapper. A man, de gedragingen. Yu e begrijp a sani? Èn a man e go bleach. A man e go kleur en skin. A man baka boi, fa den kari a man. Ya toch, a minderwaardigheidscomplex. Ala ogriman, ala blakaman sa taki en na ogriman nanga roof, na minderwaardigheidscomplex. Na pina meki wi e tron ogriman. Pina meki wi e tron drugsverkoper. Nanga bigi ai.